mukemmel. Bêrê ez bibirnî. Heya, ti bibirne. Ti mi rê werd. Anca mi rê werd. Ti şî çê ka? Ez şîya çê pîrika ho. Pîrika to rê çi pot? Mi rê dolmay pot. To dolma kam kam pîya werd? Mi werd, pîyê mi werd, may mi werd, biray mi werd, teneke de pisîng da. To pêro werd qedîna, bara mi nêverda? Ez bara to kerda goçika gole, kerda na gila darî ra, gilancike ame werdo, hurîndê to rê şîrcê ho ra dayo. He, gilancike ame.